Hai teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Amalia Relita Lanuru, mahasiswa Profesi Apoteker Institut Ilmu Kesehatan Bakti Weta Kediri. Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan mengenai etika batuk yang benar. Tahukah teman-teman, pada saat kita batuk, kita berpotensi untuk menyebarkan ratusan, ribuan, hingga jutaan kuman ke udara? Mungkin hal sepele ini bahkan tidak ada di pikiran kita ya. Oke, gimana caranya kita untuk menjaga agar kita tidak berpotensi untuk menyebarkan virus dan kuman kepada orang lain? Yuk kita simak bagaimana cara etika batuk yang benar. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama Anda batuk dan bersin. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan alkohol hand rub. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, berarti kamu telah membantu untuk mencegah dan mengendalikan penyebaran virus yang ada di sekitar kamu. Sayangi keluarga kamu dan tetap jaga kebersihan kamu. Salam sehat semuanya. Terima kasih.